און יעצט האלט מען שוין פרשת ויחי, פסוק ז', ס'הייבט זיך אן מיט די most famous פסוק אין די גאנצע תורה, ואני. יעדער ווייסט אז ואני פשוט טייטשט איך, אבער דא טייטשט עס ואני און איך יעקב. און ס'קומט נישט סתם מיט א געזאגעריי, דאס קומט מיט א ניגון, מיט א תנועה וואס גייט שוין אזוי הונדערטער יארן, ווען איך האב עס נאך געלערנט אלס קליין יונגל האב איך עס געלערנט פון א מלמד וואס איז געווען מיין זיידע ר' מרדכי אריה מאשקאוויטש זכותו יגן עלינו, און ער האט עס שוין געלערנט, פארגעלערנט דעמאלטס פאר 60 יאר אויפן זעלבן תנועה. און ער האט עס געהערט פון זיין רבי אין חדר, און זיין רבי פון זיין רבי. ס'איז דא וואס זאגן אז ס'קומט נאך פון די מהרי"ל'ס צייטן. און די זעלבע תנועה רופט מען אויך אויף דאס חתן תורה און שמחת תורה. איז מילא מיר גייען מיט דעם תנועה בחורים, לאמיר אריינגיין צוריק אין אונזער inner child, לאמיר אריינגיין צוריק צום קינד, אלע וואס הערן עס אויס, זינגטס מיט אונז, ברומטס מיט אונז, און טאמער איינער האט עפעס any זאך וואס ער געבט אים א trigger אויף חלילה וחס anything וואס איז אומבאטאמט, זאל ער אריינלייגן אלע באטאמטקייטן יעצט און עס reframe ען און heal ן, און אנהייבן מיט א מורא'דיגע געשמאק און וויסן אז דאס איז אלעס נאר לטובה און אלעס נאר צו גוטן, ווייל אפילו יעקב אבינו האט געטון עפעס וואס האט אויסגעקוקט שרעקעדיג אז ער האט אוועקגעלייגט רחל און אים באגראבן אינמיטן וועג, איז אויך געווען א טובה, ווייל דורכאויס די יארן זאל מען צוניץ קומען צו דעם, זאל מען קענען מתפלל זיין ביי מאמע רחל. so לאמיר אריינגיין אלע צוזאמען, יעדער איינער זאל צוריק גיין כיתה ג', כיתה ב', און אריינברענגען די גאנצע זאך, לאמיר אנהייבן. ואני איך יעקב. ואני איך יעקב. כאטש איך בין זיך מטריח מיט מיין קבירה. כאטש איך בין זיך מטריח מיט מיין קבירה. מיט א מאמע רחל האב איך נישט אזוי געטון. מיט א מאמע רחל האב איך נישט אזוי געטון. נאר ווי אזוי דען? נאר ווי אזוי דען? בבואי ווען איך בין געקומען. בבואי ווען איך בין געקומען. מפדן פון פדן ארם. מפדן פון פדן ארם. מייסטו אלי רחל, איז רחל, מיין מאמע רחל אויף מיר געשטארבן. מייסטו אלי רחל, איז רחל, מאמע רחל געשטארבן. בארץ כנען אין לאנד כנען. בארץ כנען אין לאנד כנען. בדרך אויפן וועג. בדרך אויפן וועג. בעוד קברת ארץ, עס איז נאך געווען אן אקערלאנד. בעוד קברת ארץ, עס איז נאך געווען אן אקערלאנד. לבוא אפרתא, צו קומען אויף אפרת. לבוא אפרתא, צו קומען אויף אפרת. ואקברהו שם, און איך האב איר דארט באגראבן. ואקברהו שם, און איך האב איר דארט באגראבן. בדרך אפרת, אויפן וועג קיין אפרת. בדרך אפרת, אויפן וועג קיין אפרת. היא בית לחם, דאס איז בית לחם. היא בית לחם, דאס איז בית לחם. וועסטו וועלן מיינען ס'איז געווען א רעגן צייט. וועסטו וועלן מיינען ס'איז געווען א רעגן צייט. זאג איך דיך, ניין. זאג איך דיך, ניין. בעוד קברת ארץ, עס איז געווען א טרוקענע צייט, די ערד איז געווען געלעכערט ווי א זון. ווייסטו דאך אז דו האסט אין הארצן אויף מיר, דו האסט תרעומות און טענות אויף מיר, זאג איך דיך, איך האב אלעס געטון על פי הדיבור, אויפן באפעל פונעם אייבערשטן, ווייל ווען ער איז רייך וועט באטרייבן די אידן אין גלות אריין, ווייל ווען ער איז רייך וועט באטרייבן די אידן. וועלן די אידן דארט. דורכגיין אין מאמע רחל'ס קבר. וועט די מאמע רחל אויפשטיין פון איר קבר און וויינען און בעטן צום הייליגן באשעפער ער זאל זיך דערבארעמען אויף אירע קינדער, אזוי ווי אין פסוק שטייט, אזוי ווי אין פסוק שטייט, קול ברמה נשמע, רחל די מאמע רחל וויינט אויף אירע קינדער, די אייבערשטער וועט איר ענטפערן, מנעי קולך מבכי, פארמייד דיין קול פון וויינען, ווייל יש שכר לפעולתך, ס'וועט קומען א צייט ושבו בנים, און דיינע קינדערלעך וועלן זיך צוריקקערן לגבולם קיין ארץ ישראל. ושבו בנים, די קינדערלעך וועלן זיך צוריקקערן לגבולם קיין ארץ ישראל. זאל שוין זיין, זאל שוין זיין, זאל שוין זיין די גאולה, און משיח, משיח, משיח זאל שוין קומען. זאל שוין זיין, זאל שוין זיין, זאל שוין זיין די גאולה, און משיח, משיח, משיח זאל שוין קומען. זאל שוין זיין, זאל שוין זיין, זאל שוין זיין די גאולה, און משיח, און משיח, משיח זאל שוין קומען. אוי זאל שוין זיין, זאל שוין זיין, זאל שוין זיין די גאולה, און משיח, און משיח, משיח זאל שוין קומען. זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, משיח זאל שוין קומען. זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, משיח זאל שוין. זאגט דער פסוק ווייטער וירא ישראל.